Marede mahita sia buku ede nomor 127 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite goar ni dewata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itodi perbadia, na tumapalangit, dohot tanaon. Amen. Positutudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang kasuru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogon, manang akan namasan waing, manang akan narosugot, dang terbahe ni manirang hita, sian haholongan ni roha ni debata, namar hite-hite Kristus, Yesus Tuhan tai, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pergugu na suatu dosan, hodo silihon napulapul tu akan namarsak roha, hodo silihon gugu tu akan nagale, asima roham, tatap ma akan namarsak roha, dohot akan nahona pangujunan, tay tatap ma huy na sida, dala paluan na sida sian hagugutani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, aporusan, dohot pangaramoti di hagugutan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite ede nomor 210 itu ayat sada.
Tangion hauma ikan nipatik di bagasan minggu tersedarion di mana niat sian buku Joshua sada memuka sen sian ayat walu satu ayat pasiahon unang meret buku nipatik kon sian pamangamu saya pikir-pikir mai arian dohot borngin asa diradotiho jala di patupaho obartu sudena tarsurat di bagasani asa marutuk ko di akadalanmu jala marmulia parulaonmu danung ngahudok tuho pirim matodim jala marsihohot manang unang moditodit roham jala unang takutan ay Jehovah debatamdo donganmu manang dopa dia peho mangalaka atong rak mangidugugu mahita tua dopa ni debata lau mangulahon nau bartu patik nai ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi amen. Marit de mahita sia buku de 224 ayat sada dot ayat 2. Tato potima dosata tua dopani debata martang yang maita ali Tuhan debata parguguna suatu dosan jala ama para siroha yang lomoro kami dahamatian ni perdosa mulak manyan parjahat itu madikko dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham alani ubahen upangido hami saya sudah timatoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami. Asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasani dosata. Tungonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayahu do siluluhon ho. Nunga pula hujogo armu. Aku na punaho. Asangapon ma di debatana di gejang. Amen. Parit demahita siya bukede 220 sada ayat sada. Epistel di Nyamita di bagasan Minggu Tersadarion di mana tersurat di buku 2 Yakobus memukasian ayat 5 1 ayat 10 saja hama berkati soring. Tangion hamuma ale akka dongaku na hinaholongan dan dipilih debata akan napogos di portipion asa mamora na sida marhite-hite ha porseaon jalapanian di harajaon na pinarbaga-bagana tuakan na holong roha di ibana. Dan nasida do na mangisahi goarna denggani naung de goarhon tuhamu. Alai molo sida bohi hamu namangulau dosa do hamu disi gawe diumi pateki hamu tongon pangalaosi aibana do madok unang maho mangalakup lau sibana do madok unak ko mamunu asa molo so mangalakup ho alai mamunu do tong do ho pangalaosi di patihi. Ai uhum na so marasini roha ma tu na so mangulahon asini roha namonang do asini roha marulahon uhum ima sahatna mertua ma akan tumangingon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari demaita siap ke nomor 127 ayat sada.
Sa tidak ko mga porsyautay. Tungunahin na tidak ko ni dongata sa porsyaon. Isadok portipion. Rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah. Ido ama pargugo na suatu dosan. Na tumapalangit dohot tano. Au porsya di Jesus Kristus. Anak di debata Jehovah na sasadai. Di mana tinubuhon si Maria. Nagabi-gabi siya to di porbadia. Adorak sokabubuhan. Ido tuhata. Na tumaon na birnit. Ipanghuman silatus. Na mati terpajal do ibana di hau pinursilang. Na tuat tuban wa toru dong ditano. Na mula mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lahudul tu siya munda bata Jehovah. Amanai pargugo na suatu dosani. Isima ibana. Pay mamulak sugo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsya di tod di porbadia. Jaladok sa dahuria na badia. Huria hato panyala Kristen akan abadia. Dohot dihasasani dosa. Dohot dihatai na madok. Mula mangulu sugod daging nihalak na umate. Dohot dianguluan na surasuda. Amen. Sabi gema titing na masa di bagasan minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhuna. Tabegi ma tik-tik na masa di huriata di bagasan samingguan. Na parjolo sada Romawi na maragam. Sada guar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluh paton dung Trinitatis. Topik minggu firma todim unang ho tahutan. Kuatkanlah hatimu, jangan takut. 2. Parmingguan di Minggu 12 September 2021. Parmingguan ni huriata di Minggu 12 September 2021 naneng roh pautu paut tamai di gereja masuk pukul siawita jala berbahasa Indonesia. Pinanggido matur ruas ni huriata namar sakap romar Minggu asa tayuto ma protokol kesehatan. 3. Tolu ibadah online anak sekolah minggu. Sadarion patu pani huriata do ibadah online anak sekolah minggu di pukul 10.00 wita via Zoom. Asa parsidohok ma sude i anak kon sekolah minggu di Ulaoni. Opat rapat panitia pesta huria. Di patu pahuria do rapat panitia pesta huria sipul parmingguan sadarion inganan di ruang sekolah minggu. Asa Roma sude panitia sian wilayah tolu. Dohot koordinator wilayah Sada dohot 2 di Ulaoni. 5 pertengahan wilayah. Tapat upama pertengahan wilayah di Bagastabe di hari Selasa 7 September 2021 pukul 10.30 neneng ro. Pengosan ni huriata do acara pertangyangan ni tu WA wilayah. Onom pembinaan para halado dohot keluarga. Patupani huriata do pembinaan para halado keluarga di hari Minggu 12 September 2021 yang ro. Asa parsidohok ma sude para halado dohot keluarga di Ulaoni. Itu gotong royong kebersihan gereja. Domu ala nong borhak do pegawai ni garejata cuti ala ni ulon nasida di Bonapasogid. Marhiteon pinabotohom matu sude ruas ni huriata. Asa parsidohot mahita di ulaun gotong royong payason gereja. Tongonom ma jakwal gotong royongi. A. Di ibadah Minggu 12 September 2021 namar gotong royong ima wilayah tolu. B. Di ibadah Minggu 10 September 2021 namar gotong royong ima wilayah 2. C. Di ibadah Minggu 26 September 2021 namar gotong royong ima wilayah Sada. Domutusi akan namar gotong royong Roma di hari Sabtu nalaho payason gereja rak mangula mahita di bagas joro ni dewata bahen sangap di gowarna. Walu pilatu jolo sadarion papungu pilatu jolo do hita bahen tu pakta tu diakon ini huriata. B. Papungu pilatu jolo do hita di Minggu 12 September 2021 naro
bahen tu fakta tu operasional huria. Ia bajar makanan. Di patu panitia retret remaja dohot napa sebelum do bazar makanan ayam rica-rica 25.000 saporsi, manang 2 porsi ono 10.000. Asa parsi dohot mahita di ulau ni 10 pasahat peliat tahun. Pinabotohom ma tu sudah ruas ni huriata ala baru 30 kakak do pe sian sia 26 kakak ruas 1 mingguan nau manggar pelian tahun dohot rincian. Wilayah sada 7 kakak sian 10 sia kakak. Wilayah 2 12 kakak sian 31 kakak. Wilayah tolu 16 kakak sian 44 kakak. Alani i asa tagarar B ma peliat tahun tu situa wilayah bahana Rp100.000 di tahun 2021. Tapa saat ma di bagasan las ni roha. 10 sada PHD remaja dohot napa sobulung. Di patupa huriata do PHD remaja dohot napa sobulung di hari Sabtu 10 sada September 2021 masuk pukul 10 siang 00 wita di gerejon. Asaroma sudi remaja dohot napa sobulung ni huriata di ulau ni. 22 sumbangan handshop. Di jalur huriata do sumbangan marhite handshop godangna 20 liter sian multi clean Nusantara. Mauliate ma dinasida. 10 tolong memberikan persembahan ibadah keluarga. Diberitahukan kepada semua jemaat HKBP Tamarunang agar kita menyerahkan persembahan ibadah keluarga melalui rekening gereja Bank BRI atas nama HKBP Tamarunang 0224 01 000 299 564. Setelah dikirim, bukti pengiriman kita serahkan kepada situa wilayah melalui WA wilayah. Marilah kita memberikan dengan sukacita. 14 menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. 15 ruas Namar Sahid. Parhalado dohot sudi ruas ni huri HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Tai tu hatama namangaleon hamalumon don hai pason. Molo adong sian ruas ni huriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu parhalado manang pedita. Ruas Namar Sahid na Parjolo iin Borusyanipar perawatan di rumah. Kedua hon Franz Jackson Hotman si Mangusong STP perawatan di rumah. Ketuluhon Pristel Todaga STH perawatan di rumah. 16 ruas Namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton lamat ulang tahun tu ruas ni huriatan Namar ulang tahun yang tanggal 30 Agustus 1 tanggal 5 September. Tai tu hatama namangaleon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang-suang nang hai pason. Ruas Namar ulang tahun na Parjolo Audrey Agatha Borsilalahi anak sekolah minggu 30 Agustus sian wilayah sada. Kedua hon Sudirman Saragi 30 Agustus sian wilayah sada. Patuluhun Putra Giovanni Hutabalian Naposo Bulung 30 Agustus sian wilayah 2. Opaton Ruth Udurina Boruhasibun Naposo Bulung sada September sian wilayah sada. Palimahon Veronica Angelika Buru Pasaribu anak sekolah minggu 5 September sian wilayah 2. Tongon natar surat di Poda Tulus ayat 10 di tangan nasiamun do gajang ni umur jala di hambirang na do hamoraun dohot hamuliaun. 17 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dohot sudi ruas ni huri HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas na merayakan siang tanggal 30 Agustus 1 tanggal 5 September. Ruas na merayakan na Parjolo keluarga JM Butar-Butar Inang J Hutajulu Sarjana Gizi 30 Agustus sian wilayah Tulu. Paduahon keluarga Ate Bakara Inang Situa Kristin FD tanggal 4 September sian wilayah Sada. Tai tu hatama nase toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. Lalu ruas naro tu parmingguan
Ima di Minggu tanggal 20 Agustus 2021 di Garejaon jumlah 24 halak. Dua Romawi Parhepengon. Parhepengon di huriata boy mata bereng di tikting Parhepengon na adong di hitabe. Tongon ima tikting ni huriata di bagasan mingguon. Datangnya kon ma asa gabi pasu-pasu doh las ni roha di hita. Tarlumobi gabi hamulion di goar di tuhata. Amin. Marede mahita siabukwede nomor 214 ayat sada dot udutna laus tapat sahab mapiliata tulu kantong pilihan. Yesus,
debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amo kamang inang remaja na posulung tongon na pinabotohon ni partikting nakingan mamuka gon rap mahita mangula kerja bakti payacon gerejata ala tongon membuat cuti do amata pegawai ta si payas gereja manang kosterta tu kit ala adong ulaon ala ni rap margot royong ma wilayah 2 tu hosada hobar tu lagi honi gereja nakingan jadwal asa marhiteima suci hak kos ni HKP Tamarunang adong roha marna punahon gereja jemaat HKP ada atau keinginan memiliki gereja ini. Tabain ma gerejaon songon jabut tabe jabut ta ias basongon ima gerejaon ias songon hapas mata bain dumulak siapar mingguan. Kamu kadongan tabuka ma dibelta tian panurang Yesaya 35 ayat 4 ro di 10. Yesaya 35 ayat 4 ro di 10. Yesaya 35 ayat 4 sampai 10. Saya akan baca dalam bahasa Batak. Yang membawa Alkitab berbahasa Indonesia silahkan baca dalam hati masing-masing. Yesaya 35 ayat 4 ro di 10. Songonon mahatana dok kamu ma tuaka paroha natahuton pir matur dimuna unang kamu ma biar ida ma debata munai ro martubulhon dohot mamoloson ro doibana tongon baluahok kamu uhaan nama disi matani halak nama pitung jala marbinege bahenonna pinggol ni akana nengel marka jingjang madisi halak napang pangsongon ursa jala mariaya dila ni halak nangungu ay marbuhal-buhal maka aek di halongonan jala sungai diadaran jala tano hasang situtu gabe tao jala tano bakal-bakal gabe parmualan aek diinganan pangulonan ninaga nasay laon tubuh arung dohot tolong adong huhut disi dalan belubung dohot dalan na bolon katarguar dalan na badia yang jadi mamulus siani halak naramun jalan nasida napunasa manangise nama dalani geriaka naoto dang tagamun lilu dan adong disi singa jalan nasotupa buluson di binatang panoro manang jupang disi jolma kana pinalua mardalan disi jadi mulak masogot halak aka pinalua ni Jehovah jala maria-ria rotusion jala halalas ni roha salengelengna di atas ulu nasida dapotan hilas dohot las ni roha nasida alai maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ido anggo sahatna tapi ihut nakingan topik ni minggu pirmatodim unak kota hutan pirmatodim unak kota hutan jala di hatak Batak adong do padoha nama dok horas say pirmatodim madingin horas todi matugu sejupang doa kana songonon moladong songgot-songgot moladong tutu aka maluas yang parmaraan iben matutu isima jujung nai ro aka hula-hulana imana marguar boras sipir todi tolu halima dibain lo sidok manakingan horas saipir mato di madingin horas to di matugu buasa ni dok
pir matodi. Buasa ikon todi ikon pir. Sungguh dia do huruha falsafah di halak Batak di todi. Ubahen ikon pir matodi. Hama kadongan sah porsiaon molotod di halak Batak ima sada ke satuan. Alani adong do namar todi boy do mangulu jolmai. Ido bahe nakingan kudok kami meladong do songkot-songkot peristiwa tragis manang meluai banas yang kecelakaan, meluai banas yang ancaman. Asau nang gabe magoto dinai molo hudok magoto dinai ima berita songgot-songgot asa mulak to ditubadan idu delak Batak jago doi asa mulak to ditubadan dibain mangupa todi ima nakingan nahu patora kami di joma kahula-hulana baboa asa mulak semangat asu nang gabe songgot-songgot be di bagasan rohana asa tiur matutu pakilalaanna, tiur matutu rohana, tiur matutu pamerenganna. Asa boy bana muse semangat mangula kaulaon. Ido didok nakingan bora si pirtod di bain masih majujungna tolu hali. Pir matodim. Lahu mamain semangat doi. Tu todongna, tu keluargana, tu ale-alena. Jala denggan doi di patu pahalak Batak satu partikianon alai ikut do tutu dihobasi marhite hatani debata. Nuaing sahat matrupukon hamu kadonga sahap porseon tuhita saluhutna. Didok tuhatai pir matodim una kota hutan. Pir keras teguh kuat. Kuatkan rohmu. Jangan takut. Pigama sia kita naro di gerejaon nasopir todita. Piga halak mahita naro di gerejaon dohot na beribadah di bagas marita ibadah online naganggu dope haporsyonna. Sedia godang manuai kalak di negaraon, sedia godang manuai kalak di Portibion. Nasopir todina alana masa kopi 10 siaon. Tutu bohonota mace gudang bahat sangat banyak. Nuang turpukon madok tu hita hamo kadongan isi hamu nasopir todimu, isi hamu na ganggu ha porsionmu, isi hamu na sebusi saon parnguluanna, isi hamu na saima porus anggo keyakinan na rotu hatai nuaing marhiti tupukon didok nakingan pirmatodim una kamu mabiar nuaing ahama natahabiari ahama nuaing na dihabiari rohatan nuaing ubahin nagabe sopir beto ditai. Apa sekarang yang saudara takutkan menjadi tidak kuat, tidak teguh lagi keyakinan kita, tidak kuat lagi roh kita itu, seakan-akan dia bergejolak. Apa sekarang yang saudara takutkan? Dan apa sekarang pergumulan saudara datang ke gereja ini? Apa sekarang pergumulan saudara yang beribadah online di rumah? Sehingga kita dikuatkan Tuhan, jangan takut. Hamo kadongan sa porseo nakingan didok di ayat 5 buhaan nama disi mata ni halak nama pitung. Mata orang-orang yang buta dibuka oleh Tuhan. Atik na songonido hita nama pitung bedo si malolong tahu bahin na gabe tahu tok kita. Atik na songonido hita mapitung ha porseo tahu bahin na maul hita manirang dia na denggan dia na sodenggan. Atik na songoy do haporoseuta mapitung ubahin na say mangulahon akan nasalah hita, ubahin na say busi saok kita, ubahin na say tahutok kita na mapitung do hape haporoseuku ubahin na solas rohak kunwaing hamo kadongan buhaan na do na mapitungi si malolong na dibuka debata
boy matutu gabe tiur pamerengan na akan nama pitung di Haporseon, akan nama pitung di Partodion, turpukon madok buhaan na dohamu. Yang buta di iman, yang buta di hati, yang buta di pikiran. Sekarang khotbah ini mau menguatkan saudara, mau menguatkan saya, mau menguatkan kita semua. Allah akan membuka itu. Marbinege bahenon na pinggul ni akan nengel. Dang boy si pareon na manangyon manang ahape. Alaniyaha ala say di bege ibana do akka suara ni portibion gabe suara di bata dang boy ibana manangihon be parbinegean nai nunga be marsahit. Atik na songonido usonarion, atik na songonido hitaon, maul hita manangihon jamita, alaniyaha ala portibio do na sete patangi-tangi. Ubahin dang boy au konsentrasi mandohoti kebaktian, dang boy au konsentrasi lahu martangiang, dang boy au konsentrasi lahu memuji Tuhan. Atik na sodai batado nahu patangio kami nuaingon. Hamu kadongan turpukon nuaing madok tuhitabe di ayat 5 marbinege bahinonna pinggul ni akan nengel dang nengel behita. Kita lagi tidak lagi tuli. Karena apa? Karena Kristus membuat apa yang mengikat telinga kita, Kristus membuat apa yang menutup mata kita, sehingga kita bisa lagi mendengar, bisa lagi melihat, dan fokus kepada Tuhan. Imanan yang dok yakingan, pirmatodim. Alani nungaradin wang tuhatai, buhaan nama si malolongta. Rono yang tuhatai patureon nama si pareot taon bohado hamu kadongan na dibagas nabe dot di garejaon olo do hita olo do hamu dipaturi di bata olo do hamu dipadengkan di bata olo do hamu dipargogoy di bata mulo olo hita romatong Roma hamu tutuhani. Didok nakingan usai di ayat onom barka jingjang madisi halak na pangpang songon ursa. Meria dilani halak na dungu merbuhal-buhal ak aek di halongonan. Jala sungai di adaran buhama bahenon itu hattayate. Merbuhal-buhal maka aek di halongonan. Halongonan padang gurun. Padang gurun itu tidak punya air. Tapi Allah bisa membuat padang gurun itu menjadi banyak air. Bagaimana cara Allah itu tidak bisa kita pikirkan dengan logika kita. Merbuhal-buhal banyak air di padang gurun. Yang tadinya hati kita menjadi gersang karena dunia ini, alai merbuhal-buhal aek ni di bata, lahu mangalau tu hita hagogoonna. Hamu kadongan sa porseao. Ulau ni di bata do on saluhutna, dang ulau ni jolma. Atong ala ulau ni debatado nanaing urupan nahita disi semangat ma lehon matodim ala naing papiron debata noeng toditabe marhite todina alanya makadungan sa porsiaon marhite haroni Kristus Jesus tuhatai itu portibion dapotan haulion ma portibion dapotan haliun mak kita saluhutna atong mulak kita sang gerejaon margogobe mahita alaniyaha ala tuhatai mambuan lasdiroha tuhita mambuan haluaunna tuhita nang tau jalobedo do yang haluaunna idu nagabe pakirimot tanwaing mamereng na masa di pandemi COVID-10 siaon nang peseta pikiri COVID saya pikir hamaulon di perekonomian, saya pikirin nuaing hamaulon di perumah tanggaon, saya pikirin nuaing hamaulon di akan masa depan, tarlumawin na akapar kerejuan, alai
molo mardong aton di bata do hita disi merbual-bual mapasupos di bata rotu hita molo olo hita pasahaton to dita tu di bata merbuhal-buhal banyak berkat Tuhan. Yang tadinya kita merasa gersang tidak mungkin kering, tidak mungkin, tetapi yakinlah dan kita tahu itu dan kita sudah katakan itu, tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Alani ruas sakepeta marunang dipergogoi Tuhan mahita halau ngangan itu hatai radedo pasahatona tu hita molo olo hita tangi manangihon hatani Tuhan songonakingan disikati patik diki nasian Josuai molo olo hamu manangihon hatani Tuhan rodo pasu-pasura tu hita atong papirma todim marsi hohot ma asamago biar niroha sian pikirat tabe sian hadirot tabe amin martanging mahita bahat do alana ubahe nasopir nuwaing to dinami Tuhan sehu pikiri hami do perekonomianon olo hami mengetong-etong untung dan rugi di perusahaan nami, untung dan rugi di rumah tangga nami, gari ada tu gari jaupe seolo do hami mengetong untung dan rugi ale Tuhan papos marohan nami asa pirtod dinami unang gabi tahu to behami mamereng perekonomianon mamereng masa depan nami mamereng rumah tangga nami mamereng akka perkerejoan nami nang petutu godang niaka sedopan nami Tuhan godang niaka pangunjunan nana yang boluson nami saleleng dia sianganon mardong atau ko marbuhal-buhal do aik hanguluan nanai pinasatmu Tuhami akan asoboi mungkin di pikiran nami boy do patupahonmu boy do paturenmu halu halak dama pitung halak nanengel boy do pamaluponmu ido halau ngangan bolon Tuhan nanaing pasahatonmu Tuhami ruasmon atong marsihot manuaing haporsion nami Tuhan rade hami asaho mapatureo kami paturion ngulu namion haporsion namion pamerengan namion hadirion namion asa guru di homa Tuhan namasa di ngulu nami ida tatap sudi ruasmon dia ka perkerejoan na dia ka rumah tanggana pasu-pasu ma Tuhan pargogoi ramoti dapotan akan nauli matutu sudi ruasmon Tuhan otik manang gudang dung di pasu-pasuho makorhon lastiroha doi ido haporsion nami ale Tuhan songoninang dia ka sikola minggu remaja na pasobulung ama ina nang akan ang lansia ho matutu mangaramoti mamasu-masu nasida na di bagasan hagelo ni pamatang tok-tok kami manangyakon in boru sianipar amang Fransi mangunsong dot inang Kristel todaga ho matuhan mangaramoti ruas na di bagasan hagalion pamatangon kahoma mangalun hamamalum di nasida pasu-pasu masudiaka ruas ni huriam na marulang tahun pardongan caripeon dohot ulang tahun kelahiran las rohanasida las rohanami tong Tuhan ramoti akar ruasmon adong dututo kaulau nami Tuhan ke November nanengro ngahubutuk kami tutu aka panitia marapot ma mulak marmingguan ale Tuhan ramoti maka panitia nami pasu-pasu nasida ai ulon mudo yang diulan nasida kos rohanami tapala naung dilantik kodo naktuari sada di permingguan dia ke panitia namion dan mengula doktor dim Tuhan ama sumasu amata ketua taras bendahara rapsode aka koordinator na aka seksina kos rohanami Tuhan naung disi doktor dim nangarajai rohan nang pikiran nasida tong ninang dia ka parhalado nang aka ketua dewan
aka seksina rap dohot tim multimedia na mangula asabo itu tu taruli aka na ibadah online bagas na sidabe ramo tima Tuhan sudia ka tim multimedia toktong na sida marsi hohot mangula kaulaun nang ramo tima aka na kebaktian rap dohot ami ibadah online on pasu-pasu na sida luhutna negara nami dohot pemerintah nami di Sulawesi Selatan, Makassar, Maros, Dota Kahumaliang, koma tutuna mga ramoti, panggonggomi nami, bahin sangap ma di guarmu, ya kaulau nasi. Tong Tuhan, mau lihat ma diho, rite Kristus saya mertangiang. Amin. Pared de mahita sia buku de 210 tulu ayat sada do dudutna hut tapasama pilet tatu julu. Tatangnya korma peliata tu ado panadebata martang yang mahita.
Ale debata amanami na di banua gijang podo harorwan ni saluhut silon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma, tiyanan lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Tay jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho para siya kami pilihanon patibulhon harajaon mutongatongan ni huriam dohot di portibion. Uhay marohanami marhite-hite todim. Asalam kutada hami gudang ni silon lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinurbedia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut molomoni roham di banua tongaon songo na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya simar rohana marnida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim.